La trope dai fîs di Israel si dè dongje in semblee a Silo, là che a vevin montade la tende de cunvigne. Dut ce che a vevin denant dai voi e jere robe lôr. A restavin però, framieç dai israelits, siet tribûts che no vevin vude la lôr part, che us è dade dal Signôr, Diu dai nestri vons. Tiraitsi fûr trê oms par tribù, che ju mandarai a dâi une cjalade a dute la regjon, par savêmi a dî in merit a la division. Daspò a tornaran a me. A dividaran la tiere in siet parts. Jude al restarà sul so toc par disot, e chei de cjase di Josef a restaran sul lôr toc adalt. O segnareis i siet tocs e me puartareis a mi, che o puedi tirâ bruschiete par vualtris culì, denant dal Signôr nestri Diu. Par chel che al riguarde i Levits, no varan nissun trop framieç di vualtris. La lôr legjitime e sarà chê di fâ i predis dal Signôr. Gad, Ruben e mieze tribù di Manasse e àn za vude la lôr part, di là dal Jordan, e jevade chê che ur è lassade Mosè, famei dal Signôr. Chescj oms si cjaparin e a partirin. A chei che a vevin di lâ a fâ la division, Gjosuè ur dè chest ordin: Lait, passait la regjon fûr par fûr e segnaile. Po o tornareis di me e jo tirarai fûr la bruschiete culì, danant dal Signôr a Silo. Chei oms a partirin, a traversarin la regjon e la dividerin par citâts in siet parts, segnant sut un libri. Po o tornarin di Gjosuè tal campament di Silo. Gjosuè al tirà bruschiete fra i fîs di Israel, daûr che u tocjarin i tocs. Il prin lot i tocjà a la tribù dai fîs di Beniamin, daûr des lôr fameis. Il lôr toc al jere praçât fra i fîs di Jude e i fîs di Josef. Il lôr confin de bande disore al partive dal Jordan, al leve sù adôr di Jeric e al finive tal desert di Betaven. Di li il confin al rivave fin a Luz, adôr di Luz de bande disot, cumò Betel. Al leve jù fin ad Atarot Adar, su la mont che e je a misdì di Bet Coron disot. Il confin al voltave, cjalant a mont, par in jù, de mont che e je in face di Bet Coron disot, fintremai des bandis di Kiriat Baal, cumò Kiriat Jearim, citât dai fîs di Jude. Chest al jere il confin a mont. Ve il confin a misdì, de estremitât di Kiriat Jearim. Il confin al leve de bande di soreli a mont e al finive a jonde de risultive des aghis di Neftoac. Po al leve jù dapît dai monts che a ripet de valade di Ben Inom, te plane de Refaim. Par disore po al faseve un zîr par disore fin ta En Semes e al finive tal cercli di clas che al è in face de rive di Adumim. Po si sbassave fin dal clamon di Bocan, fi di Ruben. Al passave par Chetef, adôr de Arabe, de bande disore, e al jeve jù de bande de Arabe, tal cjanton plui bas dal Jordan. Chest al jere il confin par disot. Il Jordan al faseve confin de bande jevade. Al è chest il toc dai fîs di Beniamin, cui chei confins tor ator, daûr des lôr fameis. Lis citâts de tribù dai fîs di Beniamin, daûr des lôr fameis, a jerin Jeric, Bet-Ogle, Emek-Kesis, Bet-Arabe, Zemaraim, Betel, Avim, Pare, Ofre, Chefar-Amonai, Ofni, Ghebe, 12 citâts cui lôr borcs, Gabaon, Rame, Beerot, Mispe, Chefire, Mose, Reket, Irpeel, Tareale, Sele, Elef, Jebus, va di Gjerusalem, Gabe e Kiriat-Jearim, 14 citâts cui lôr borcs. Cheste e fo la legjitime dai fîs di Beniamin, daûr des lôr fameis.